ding intensyun ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at ding sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang masakit a miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Antimurin, para king birthday da ri Reverend Father Jason Miranda, Ernesto Bansil Senior king kayang 70th birthday, Julius Renz Bitug. Para king successful operation da ri Edna Austria at Josefina Garcia. Yabe tala ngan naman ding special intentions da ri kambe da ring karelang familia. Mister Rodolfo and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Bansil, Floralyn Simbulan, Francis Ray Bansil, Jericho Sanyes, Francisco Pelayo, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Arcilla. Malaguang kapaldanan para kari Agustin Nelson Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Edna Austria, Leonora Dizon, Noe Abside, Estela Morales, Victoria Manyo, Jesus Nicdao, Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Rodel Edith at Jeff Mungcal, Ryan, Eric, Gabriel at Marga Songco, Jomer Alipio. Ganakan tala naman ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Emigdio Lingad, Aurora Danan, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Honorio Bansil Senior, Hazel Montemayor, Adrian Vitug, Leticia Manabat, Arsenio Pangilinan, Carlos Malyari, Claudine Pingol king kayang first death anniversary, Angelita Malyari king kayang 40th day, Jody Baker, Cristina Julia Guzman, Alfred Enriquez Senior, Teresita Enriquez, Cornelia Quinto, Ignacio Quinto, Elioporo Quinto, Jesus Morales, Farita Operio, Maricel Ojastro, at para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Masaya, e na ko malugud uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Mimina kami at papagal, uling kulang keka panaligan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. E mi atutuklasan ing kapaynawan, uling kulang ke pamagaral keka, at e bisang mamasan king paud mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Dimut ke pamamuri king lagyu mung banal, uling kakalingwan mi ing kekang kalam. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, panayan mi ing makakayap nang upayang Kristong Anak mu. E ke sana masisira lub, pauli ning kekaming kaynan, kabang magsadya kami para king keyang panyatang. Papanatilian mu ke sanang matatag king lugud mu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kaninu ya malyaring apakilimpi ing Dios a banal? Atin pa waring aliwang anti ya? Talanga kayu banua, ninu ing linalang karing akakit yung batuin? Ya itang karela tataid, lulwal anting kawal. Balu na nung nu la anti karakal, at ausan ne ing balang metung king keyang lagyu. Uli ning degula na ning keyang upaya, kapilan man karela alang mawala metung man. Israel, bakit ngeni tututul ka king ing Ginu e na la balu ring problema mu, o ala yang masabal king ustisyang mangaintulid keka? E mu wari balu, e mu pa wari dimdam? Ing Ginu ya ing Dios a alang kawakasan, ya ing linalang king meto sikluban. E ya mapapagal, ni e ya matitikal man. Ala metung man malyaring makatalastas king keyang isipan. Pasiknangan na la ring mainalub, at dirinan kapasnawan ding mapagal. Agyang deng kaynakan miminala, ding kaynakan mangabual la king pagal. Dapot detang manalig king Ginu ban pasaup, manakit lang bayung sikanan. Sulapo lang makipakpak anti ring agila, mulai la, dapot e la magal, lumakad la, dapot e la mina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka pepanabang na, e mu sa kakalingwan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing sabla kung kasalanan keyang pepatawaran, at king sabla kung sakit pepakayapan na ku. King kamatayan kakatbus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. Purihin ang Diyos. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, ngana migsalitang Jesus, Lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral ko kanaku, pablasang mamuku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung karing popular a santo, ya pin i San Isidro, San Isidro Labrador. Aganaka ke mu uli ning meging karanasan na ning santo ngeni. Kasabi na ning santo ngeni, bayu ya mag-obra king marangle, sisimba ya pa mu. At kaybat, kasalungsungan ning obra king marangle, munta ya ketang metung a makailang a lugal, at karin manalangin ya. At potang datang ing pupul, mas dakal pa ing pupul na kesa karening alang patugut megobra. Karing alang patugut megobra king karelang tanam, no? Anya pin misan buri deng siran ning tau ngeni, ni San Isidro. So, penganyaya re ketang makibandi king gabun, no, uling makipag-obra ya mu. Makipag-obra ya mu ketang kayang tamnanan. Ya pin it uli kanung matamad ya, no? At datang yang ala keng oras, kaybat magadyang mamakong ala keng oras. Oneng ining mikibandi kening pitatamnanan, e ne man makanyan a kaklak a buntuk. Ing importante ngana, dakal ya pupul kesa kekayu, no? Kanyan mu naman ating manuroso, ating mamutut dutung at roso keng bunduk. Apansinan de ining metung a magobra, mamutut dutung at roso. Paina-painawa ya, no? Dening potang kaya, mas dakal ya pa ya putut at roso kesa karening alang patugut a palakul nang palakul, palakul nang palakul, halos e la painawa. Potang akit de, apansinan de, mas dakal ya pa ya putut at roso kesa karela. Ngening apapansin da, paminsan-minsan painawa ya. So, kitnan de, nasikretu mu ngara. O bat, apansinan mi, pasimple-simple kang mag-obra. O dakal ka pa ya puputut kareng troso. Pekibat na, e na ku man talagang painawang as painawa. Nune kabang painawa ku, tatais ke ing kanakung palakul. At kaybat, didiskartsan ke ning pupututan nung makananu keng palakulan, bayang agad maputut. No? Didiskarte ku ngana. So, e na buring sabian keng obra, no? Obra kang obra, obra kang obra. Parakal kaya, dakal kaya gawa. Importante ing didiskarte ka naman, painawa, at pagsadyan mu ing kekang gamit. Metung karing maulagang sangkap ning bie tamu, ya pin ing painawa. Painawa. Uling ing kekatamung katawan, atin yang limitasyun. Even our soul, our soul has a limitation. Uling embodied ya keng kekatang katawan. So, mapapagal ya ing kaladua tamu mu naman, mapapagal ya ing katawan tamu, mangailangan lang painawa. Ing painawa na ning katawan at kaladua, metung ya mu, ya pin ing pamanalangin. Ya pin ing pamanalangin. Ketang mumunang pamamasa, nung pekapakiramdaman yeng miyamasamas, itang tauling dake na ning mumunang pamamasa ngana. Agyang deng kayanakan miminala, ding kayanakan mangabuala king pagal. Dapot detang manalig king Ginu, ban pasaup, itlang bayung sikanan. No? Deng anak, kasebian lang masikan a katawan. Oneng ngana pin ing kasulatan king libru ning Propeta Isaias, yang deng kayanakan miminala, deng kayanakan mangabuala king pagal, detang manalig king Ginu, ban pasaup, manakit lang bayung sikanan. At king Ebanghelyung mebasa ngeni, nung sinabi ning Ginu, "Lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na at kababayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan." Dapot ing tutuking salita, medyu makaibie yang diwa. Ngana, "Pusanan ye ing paud ku at magaral ko kanaku." Ngana, ha? "Lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na at kababayatnan, ha? At dinan da kong kapaynawan." Pero, kening kaduang salita, imbes na saupan na lang mamusan keng paud da rening taung mapagal. Ha? Imbes na saupan nang mamusan dening taung agkat na, a binan nang mapagal at kababayatnan, ing gewa na, papusan ne ing kayang paud. Ing paud na yang papusan na. Metung yang something peculiar, ngana pin, no? Makaibie yang diwa para miisip ka. Makananu ita? Meko keni ngana, "Lumapit ko kanaku, ikong mapagal na at kababayatnan, ha? Dinan da kong kapaynawan." Supposed to be, dinan na kang kapaynawan, yang mamusan keng paud mu, ikang kababayatnan, o kaya, saupan na kang mamusan, pakisara ne pu ining pasbul, masisilo ku. Supposed to be, saupan na kang mamusan, o neng ali, pusanan ye ing paud ku. Ha? At magaral ko kaku, uling mamu ku at mababa lub, at midinan kong kapasnawan. Balu yu, dening santo at santa, dening martir, mabiasa ta karela. Ya pin yan ing depatan da. E ra pisanan ing, e da pigpursigyan ing sarili dang pangarap. Ing pangarap ning Ginu, yang penalakaran da. Ha? Aliwa ing karelang pupusanan para king sarili ra. Aliwa ing pamamusan para king sarili ra. Sarili dang ambisyun, sarili dang tula, sarili dang kapakinabangnan. Aliwa ing pinsingan da ring santo ampong santa. Sanu pinsingan da? Itang kapakanan ning katuparan ning kaburian ning Ginu. Ing Ginu yang penusigan da, aliwa ing sarili ra. At alang santo o santa king bie ra, pati na ring martir, mete lang mipasawa at mepagal, at malungkut, at tatangis. Migkasakit la wa tutu. Masakit ing dinanas da, pero e ra penamdaman ing sakit. Siguru ba taya nga intindian ing amanwa ning Ginu? Atin kung metung a parokyano, still remember, long, long time ago. Ining parokyano ku ngeni, mesakit ya ing asawa na, mika-cancer ya. Inyang keng kwentu na, inyang ing asawa na, ala ya, masikan ya pakatawan. Ha? Masikan ya pakatawan. Kalupa da reng ordinaryung talasawa. Ara nang mipate, ara nang ali, no? Ara nang masaya, ara nang malungkut. Something makanyan. Pero inyang ma-bedridden ya, primero mesakit ya, me-diagnose yang cancer. It took 2 years, eh. It took 2 years. Pero itang last 9 months, inyang bedridden ne ing asawa na. Bale nanung kwentu na? Among ngana, makapagmulala, makapagmulala. Tauli nang 9 months ning asawa ku, inyang bedridden ya, lalu kung penamdaman ing lugud ku kaya, ha? At penamdaman ku ing lugud na kanaku. Kaybat kung mekobra, lingapan ke. Pero e ku penamdaman ing pabayat ya. E ya meging pabayat kanaku, ngana. E ke tinuring pabayat. E ku mepagal, e ku penamdaman ing pagal ketang pamagserbisyu ku kening asawa ku. At ing asawa ku naman, ngana, masakit ing kanser, Among, masakit, ngana. Pero balu mu rugu, ngana, uli siguru intindian na ku. Potang masakit yang masakit a panamdaman, maili ya mu, ngana. Para me makangisngis ya. Kumusta ka, anak, anu? Ot makangisngis? Ay, ala, alang kwenta ini, anak, anu, ne, alang kwenta ini. Tsaka ka na maili. Potang anung kayang gawa ning asawa na, apisan ne. Apisan ne, rugu, apisan ne, apisan ne. Ane, potang kay, kabang apisan ke, Among, ngana, lolokuan ke, ngana, istung kay, ngana, aliwa ku apisan, ngana. Mipangaili na kami mu, ngana. Mipangaili na kami mu. E bitis yang migbuisit, Among, ngana. At aku e ku bitis yang mebuisit. And I enjoy those few days or few months. Higit pa ketang makaba ming panaun ning pamiyabe. Itang 9 months a ita, ngana. Ot penamdaman ku nganang ing saya, busal ning sakit na. Masaya ku uling, ita pin, pagsilbian ke. E ku mepagal. Pagsilbian ke. Kaybat kung megobra, mapagal ku ing obra, kauli ku, dingunan ke pa, ngana, lingapan ke pa. E ku penamdaman ing pagal. Ing saya ku yang penamdaman ku, asuyuan ke ing asawa ku. At ini naman, ing asawa na, o ita pin, e bitis yang migbuisit, agyang masakit ya panamdaman. Ha? Mipangaili la kanung mipangaili. Itang the last moment king bie na. So, metung ing buri nang sabian ning Ginu, no? Ya pin ing lugud. Patse lulugud ka, ikayu, ikayu mismu sigurung talasawa. Ha? Ikayung talasawa. Nung kaluguran yu pa reng asawa yu anggang ngeni, ha? Potang pamipi me ing asawa mu, ha? Potang mapapagal ka keng asawa, pagsilbian me ing asawa mu, ha? Sisisian mu, di pa ne ning mayap a asawa ku, Diyos ku, buluk na ning mala na, ngana. Ala na kung gewa, nang mamipi, mamipi, mamipi. Mig-complain kayu keng pagal yu keng asawa yu. Ha? Serbisyu yu king metung at metung. Mig-complain kayu. Patse mag-complain kayu, atin buri sabian. Ha? Atin buri sabian, magkulang na ing lugud. Pero potang kaluguran me pin naman ing metung a tau, no? Tula mung serbisyuan me. Ha? Tula mung gampanan mu itang bage makatula kaya, agyang masakit para keka. E mu panamdaman ing pagal. E nu da itang tula, serbisyuan me, uling kaluguran me. Kasi bian, kareng, itang minunang panaun ini, o neng ini panaun ata, ala nang makanyan. Ita kasing minunang panaun, ha? Deng miasawa, bayu la miasawa, mipaglolo la pa, ne? Balung kakwento ke kekayu itang inyang megaral ku keng Kilual, keng RCC. Atin ku metung a kaklase. Pakakalulu ya rugu. Oneng atin yang tau, atin yang tau. Misan a aldo, uling a kayabe keng mumuli. O, taga Dawu ya mu, aku mabalakat ku, no. Inyang ating few days ita, e ku ne akakasake. Maralas, e ku ne akasake bitis, a. E ku ne akayagnan, potang muli kami, e makiyagnan kanaku. Balang gewa na. Ha? Maglakad ya rugu. Maglakad. Bayang makatipid ketang kayang pamasahe. Titipid ya. Bayang ating panyaling regalu kening girlfriend na. Ha? Maglakad ya rugung pilan kilometers bang mabawas itang pamasahe na. Itang ditak nang atipid, titipunan na la, ba nya mung adinan regalu ining girlfriend na. And ing ikikit ku kaya, inyang kwentu na kanaku o bakit, no? Ane saya, maili, agyu mung gawan ita, aya mung, ayan, Joanna, Joanna, Masaya ku pa ya, ana. Masaya nang gagawan. Ha? Ya pin ing amanwan ning Ginu. Lumapit ko kanaku. Ha? Pusanan ye ing paud ku. Sana ing paud na ning Ginu. Ya pin ing lugud. Ya pin ing lugud ing paud na. Nung ing sabla, gagampanan tamu, alang-alang king lugud. King lugud ning Ginu. King lugud a makaginu. King lugud a maka-Dios. Ibig sabihin, itang lugud a ligud na kekatamu ning Ginu. Itang lugud a ligud na kekatamu ning Ginu. Yang ilugud tamu karing aliwa, mipainawa tamu. Uling maralas, ing lugud tamu king sarili tamu, metung yang lugud a makapagal. Uling nakakarakal a pangarap, nakakarakal a pangarapan. Na, patse ing sarili mu yang liguran mu. Ha? Dakal ka pangarap, ha? E na ka painawa. Anya ating ausan dang workaholic, workaholic. E patugut, kasi ane karakal a pangarap. And then, ana pin ing kasebian, hanapbuhay nang hanapbuhay, ang mararating mo ay hanap-patay. Maralas makanyan ing malyari, no? Agad lang mangamate. At kabat, kayu, ya pin, sabi ku pin kekayu, no? Akwentu ku na naman, no? Balik-balikan ku na mu, uling atin yang kaugnayan. Deng taung mabandi, potang mangumpisal lang bedridden na la. Maralas, maralas yan ing malilyari. Potang talagang pangalkulan ku la pilubluban, no? Bala sabian da, "Aya mung kapagal, kapagal ku, kapagal kung manintunan, kapagal kung magobra. Ngeni makanyan mu pala, mate ku mu." Ha? Ngeni ala mang palang kabaldugan ing egana-gana. Ha? Kapagal ku, among, ngara nang agad. Kapagal ku, kapagal ing bie ku. E ku pepatugut. Potang kaya pala makanyan mu, mate ka mu. Mawala mu pala. Mawala mu pala. Itang makanyan, mepagal la. Karakal a pagkakataon na dapat sana mas meging masaya la king bie ra. Yet, a-disregard da ngan ita, uli ning pangarap da king sarili ra. Pangarap da king sarili ra. Nya pin ngeni ing Ginu agkatan na katamu, "Hoy," ngana, "bisa kung mipainawa," ngana ning Ginu wari, "ing paud ku yang pusanan yu." Kaya no ku akakwentu. E yu na balu nang malilyari karela. By the time na a-realize yu, atin nang mengasalaw la karing anak yu. Uling ala kong panaun makiramdam karela. Uling ing pigagap yu, ya pin ing kekayung ambisyun. Ha? Ing kekayung kapritsu king bie, yang pigdulapan yu king bie. Akalingwan yu itang lugud. Akalingwan yu itang relationship. Mewala. Akalingwan yu itang bage-bage e na asali ning pera. Itang bage-bage maulaga e na asali ning pera. Yang akalingwan yu. At uli na nita, e yu penamdaman ing tune saya at tula ning mabibie keti king yatu. Anya pin i Jesus ngeni, o yan ing panagka na. Ikayung mapagal na, balu ku nya mapagal kayu. Nya baliligalig kayu. Ha? Uling, naku karakal a pangarap, naku karakal a buri, naku karakal a pakikwanan, naku karakal a pakirasan. Kakaulan yu ngeni na ya kaul, nya manganabu kayung kalupa da reng butiki. Manganabu kayu keng kekayung bie. Mangasalaw la kayu, uling e ko patugut. Lumapit ko kanaku, ngana ning Ginu. Ing kanaku naman yang pusanan yu. At ing paud ku, mayan ya. Uling e ka biasang mapapagal potang lulugud ka. E ka biasang mimimua potang lulugud ka. Potang lulugud ka, ala kang panandaman nung e mu ing saya. Potang lulugud ka, ala kang panamdaman nung e mu ing saya. Nya pin i San Agustin, nanung sinabi na? Luguran me ngana ing Dios, kaybat gawan mu na ing buri mung gawan. Love God, then do anything you want. Ya pin yan i San Agustin. Uling patse megobra ka king lagyu ning lugud, Dakal a dakal mipasno ka king gagawan mu at maging masaya ka. Uling, ing lugud, ing lugud, ala yang kapante king ulaga na. Babie yang tula, busal ning sakit at dusa. Babie yang kapasnawan, busal ning sakit at dusa. Nya, e mu panamdaman ing sakit at dusa. Potang king pusu mu, ing pusu mu, makabalut yang lugud king Ginu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king kayang Anak, a king panyatang na, panenayan ding sablang bansa, at ibulalag ne king kawakasan ning panaun, anting Ari ning alang anggang ligaya. Nga tamung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing maglakbe, libutad ding kagutgutan ning yatu, para king Papa, ding kekatang obispo, pari, madre, at sablang magobra, para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, matipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan ding kalulu, ikatula ring ating kapanamdaman, at ikaligtas ding malulupig, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekatamu, libutad ning tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pagimbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, a mikabus kekami ibat king tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na king ligaya ning kekaming Talapangabus. Potang ibulalag na na king yatu ing upaya at lugud. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, o Ginu. Maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, o Ginu. Iting tinape, tinape sinira ning sakit at lungkut, tinape ning pagal, tinape ning kaplas. Tawan mu neng tinape ning tula, maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging magsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Para keka maging naman ing bie. Puri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, saupan mu ke sanang tuki king alimbawa nang San Juan Diego at parating lumapit king Eukaristia, kambe ring pusung malinis king pamikasala. Katmuan mu ke sanang labis-labis karing kekang kanuanan, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu mi ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan mu kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie king tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, king sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. King banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, San Diego a kekaming pagmasusyan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Tagapagligtas. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan me ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metung ngan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipamagtang taya ngeni ing waga ning kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kengkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari, atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kayang papasyag, migising kayu't damdam kayang daralan, balitang masanting ning Ari ding ari. Linisan la ring pusu yu, Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, pepakanan mu kami king tinape ning bie, sapan mu na ke man sanang sumuyu kekang timawa king pamikasala. Kapamilatan ning pamanuki mi king alimbawa nang San Juan Diego, asundu mi sanang gagamitan ing bie mi king pamipasalamat keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Pakaluluan mu kami. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, pakanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ita pung dati tamung sasabian, kagulangan, e. E ya pu kagulangan, e ya naman kakaluluan. Kaguluan. Kagulangan. Ing tune nang translation is kaguluan. No? E ya kagulangan. Nune, kaguluan. Ha? King, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, mabiasa ta sanang painawa king grasya ning Ginu, ba tamung kamtan ing tula at ligaya. Salamat king Dios. Panayan taya ing Ginu, king aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadia na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Kekatamu.